Setelah telur kedasih menetas, anak kedasih akan bersaing dengan anak burung inang untuk mendapatkan makanan yang diberikan oleh burung inang tersebut. Anak kedasih seringkali tumbuh lebih cepat dan lebih kuat, sehingga mereka dapat bersaing lebih baik dan bahkan mendorong anak inang dari sarang. Ini adalah contoh dari perilaku parasitisme, di mana kedasi memanfaatkan usaha orang tua inang untuk membesarkan anak-anaknya tanpa memberikan kontribusi apapun dalam pembesaran mereka.